Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге икенсе башҡорт гимназия интернатынан әҙерләнгән яҙма. Шунда беҙҙең өстән йөрөй танкалар. Шунда ҡайһылары ҡаса баштаны. Өҫтөбөҙҙән танкалар йөрөгәндә, ерҙе ныҡ итеп ҡосаҡлап яттыҡты 112-нсе дивизия ветераны, Ҡыҙыл йондоҙ ордены кавалеры Ғайфулла Ғәбитов. Тик телде генә өйрәнеп бармайбыҙ, хәрефтәрҙе генә өйрәнеп ҡалмайбыҙ. Беҙ шиғыр уҡыйбыҙ, шиғырҙарҙы ятлайбыҙ. Туған телен онотҡан өлкән быуын вәкилдәренә лә улар башҡорт телен өйрәтә. Екатеринбургтан әҙерләнгән яҙма. Ишембай ҡалаһында урынлашҡан Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге икенсе башҡорт гимназия интернаты ижади тормош менән ҡайнап йәшәй. Гимназияла балалар көсө менән етегән гәзите нәшер ителә. Улар Алтынай, ынйы бейеү ансамбльдәрендә, ҡурай, вокал, фольклор түңәрәктәрендә ихлас шөғөлләнә. Шулай уҡ гимназияла республикабыҙҙың арҙаҡлы шәхестәре менән осрашыу кисәләре йыш уҙғарыла. Киләһе яҙмабыҙ шундай кисәнең береһенән әҙерләнде. Гимназияға килгән һәр кемде Әхмәт Зәки Вәлидиҙең бюсы ҡаршылай. Ябай бетондан ҡойолған был һындың авторы скульптор, рәссам Мәүлитбай Хәлилов. Ҡыйбатлы таш йә металдан ҡойолмаһа ла, гимназия өсөн ул бик ҡәҙерле. Гимназияла тыуған яҡты өйрәнеү музейы эшләй. Унда ошо яҡ төбәктең тарихы буйынса бай йөкмәткеле мәғлүмәт тупланған. Музей менән танышҡандан һуң ҡунаҡтар уҡыусылар менән осрашты. Был шәхестәр шәхси йәшәү өлгөләре менән түгел, башҡорт халҡына бөтә яҡлапта мин әйтер инем, йәшәү эталонын күрһәтеүсе кешеләр. Һеҙгә киләсәк быуынға, киләсәктә башҡорттың иң нағыз йәштәре булырлыҡ йәштәргә нисек уңышлы кеше булыу тураһында, нисек тормошта үҙ юлыңды табыу тураһында әйтә торған фекерҙәре бар. Балаларға тәрбиәсе башҡорт халҡының нағыз йәштәре тип өндәште. Нағыз һүҙе башҡорт теленең көньяҡ диалектының һаҡмар эйек һөйләшендә аҫыл тигәнде аңлата. Ысынлап та, халҡыбыҙҙың аҫыл быуыны, йәштәр менән ҡунаҡтар заман кешеһе, замана кешеһе менән үҙ еренең патриоты араһында ниндәй айырма бар икәнлеге һәм башҡа һорауҙар буйынса әңгәмә ҡорҙо. Бөгөнгө заман геройҙары кемдәр? Күберәк шул үҙ-үҙен ҡайғыртып, үҙ донъяһын үҙе ҡулына алып, үҙ тормошон заман ултырмайынса, нәмәлер эшләп, үҙ донъяһын үҙе ҡорған кешеләр беҙҙең бөгөн замана геройҙары тиебеҙ, шулай бит. Эшҡа булғас аҡса бар бит инде, әйбет. Әммә ләкин һеҙ бер ваҡытта ла уларҙан аҡса һорамағыҙ. Һеҙ уларҙан нисек аҡса эшләргә икәнлеген өйрәтегеҙ тип һорағыҙ. Осрашыуға килгәндәрҙең барыһында тормошта уңышлы шәхестәр тип әйтергә мөмкин. Сөнки барыһының да яратып башҡарған һөнәре, ғаиләһе, тормошта үҙ юлын тапҡан балалары, йәндәре үҫеп килә. Маҡсаты булмағандыр, эше лә килеп сыҡмай. Маҡсаты бәләкәй булғандыр, уңыштар да бәләкәй була. Маҡсат ҙурыраҡ булған һайын, уға табан яһаған аҙымдарын да ырамлыраҡ, дәртең дә ташып торасаҡ. Бәләкәй маҡсат аҙ көс салыуҙы талап итә. Шул уҡ ваҡытта үтә ҙур маҡсатта утопия, күңелде төшөрөүе, дәртте ҡайтарыуы бар. Яҙыусы Зөфәр ағай Толомғужин һуңғы йылдарҙа башҡорт ырыуҙарының тарихы, шәжәрәләр менән ҡыҙыҡһына. Уның «Шәжәрәләрҙә ил тарихы» исемле китабы уҡыусыларҙа ҙур ҡыҙыҡһыныу уятты. Зөфәр ағай Толомғужиндың шәжәрә тәрбиәгә өйрәткән китабығыҙға ла шул тиклем яратып уҡыйбыҙ, өйрәнәбеҙ шәжәрәләрен. Беҙҙең Ишембай районы Ғүмәр ауылындағы ғаиләләр тураһында ла, шәжәрәләр тураһында ла улар байтаҡ ҡына бирелгән. Беҙҙең беҙҙең Ғүмәр ауылына барып, уларҙы өйрәнеп йөрөйбөҙмө тигән һорау тыуҙы миндә. Ғүмәр ауылында между прочим 2 мәртәбә булдым. Ана Салауат Кәрим үткән йыл әйтте, ҡарап ултырҙыҡ, ярты ауыл тиә алған. Ул шәжәрә нәмәҫеләй бик еңел генә түгел шул. Шул уның нәҫелдәрҙең олатайҙар булыуы бәйләнеше, ентекле һорашу, шунан аҙаҡтан тегендә рәүез мәғлүмәттәре буйынса дөрөҫ тура киләме, юҡмы, тәнҡит кәрәкмәй өсөн.
Шулай көсілген эшләргә кирәк. Гимназияга осрашуга Юрматы ерендә туган, ошо ердән көс алган шәхестәр килгәйне. Рәйлә Гариф кызы Фәсхетдинова Сәлих авылында туган. Әптекәйдә укыган, хәзер эшкуар. Бала сакта ер еләге йып Ишембай базарында һатып, өйгә азык түлек алып, үҙебеҙ туңдырма ашап рәхәтләнә инек дип һөйләне ул балаларга. Һәр яҙмышта үрнәк алырлык фәһем бар. Бүгенге яшь егет һәм кызлар буласак атай һәм әсәйҙәр. Тәрбиәселәре әйтмешләй, халҡыбыҙҙың нағыз йәштәре. Милләтебеҙ уларға оло өмөт бағылай. Башҡорт атлы кавалерия дивизияһында Әбйәлил районынан 100-дән артык яугир һуғышҡан. Район хеҙмәтсәндәре дивизияға 30 ылау аҙыҡ түлек оҙатҡан. Хәлил ауылынан Ғабдрауф Дәүләтов Днепр йылғаһын кисеүҙә күрһәткән батырлығы өсөн Советтар Союзы геройы исеменә. Рауил ауылынан Әхмәт Ғалимов Ҡыҙыл байраҡ орденына. Ҡаҙмаштан Шәкирйән Хәсәнов, Буранғулдан Ғаффан Сабитов, Салауаттан Мухфазал Кәримовтар Ҡыҙыл йондоҙ орденына лайыҡ булған. Һәйетҡол ауылынан Ғайфулла Ғабитов та Ҡыҙыл йондоҙ ордены кавалеры. Ғайфулла Латай Ғабитов тәүҙә Алма-Ата ҡалаһында 147-нсе запас полкта һуғышҡа әҙерлек үтә. 1943 йылдың ғинуар айында уларҙың полкы фронтҡа йүнәлә һәм яҙға Дон буйына барып итә. Дон буйында нитек ҡурай тауышы ишетелә. Ох, шунда инде беҙ киләбеҙ, тайпан басып хәл биткәнме, күпме йәйәү киләһең битне. Шуға уйлап ҡараһаң, аяҡ үҙе китте аттап, ҡурай тауышы. Инде килеп торып теге Дон буйында сәүкәләрен яһайҙар инде, сырҡылдар, шундай матур инде тәбиғәт инде. Ише һыу тауышы ишетелеп тора. Башҡорт халҡының ҡаһарман улы, Чернигов кавалерия дивизияһының 58-нсе кавалерия полк командиры, Советтар Союзы геройы, 1963-69 йылдарҙа БССР-ҙың хәрби комиссары Таһир Кусимов менән нәҡ шундағы һуғыштарҙа таныша ул. Былай простой башҡорт инде, ябай башҡорт. Һинең белән һөйҙәшә, бер туған һинең ағайың инде. Мәғнәле шунда инде үҙе һуғыш эсендә еткәндә Маладуш дигән ердә тоже беҙ бергә булдыҡ һуғышҡа. Беҙгә 14 танкы. Шунда беҙҙең өҫтән йөрөй бит танкылар. Шунда ҡайһылары ҡаса баштаны. Өҫтөңдән йөрөнә танкы, нимә эшләрһең? Анда күптәре, айҙанып ҡарап, миндә йәм бар бит, тоже ҡараһам, тегелә ҡасҡа, мин дә ҡасыр китәм инде. Нисек был пулемет белән ҡасып? Ҡараһам, Кусимов һауа йөрөй. Назад дип. Шунан һуңынан шунда беҙҙең командир эскадрон Рудой үлде. Ғайфулла Алатай Ғабитов пулеметсы була. 1944 йылда Днепрда аша сыҡҡанда яралана. Беҙгә еңеү шатлығын татыу, тыныс тормошта йәшәү бәхете тейҙе. Тик һуғыш яландарында ниндәй аҫыл ғүмерҙәр ҡыйылды тип әсенә ул. Ана шул Березинский районда бер ауылды йылғаны сыҡтык та, ҡасып барған неместің алдына яттык. Ҡаҙып, менә килеп беҙҙә инде. Артты ҡараһаң, неместәр ҡасып бара, һеҙ килеп алдына сыҡҡас, ҡаса алмайҙар, беҙ шунда атыш китте. Әгәр ҙә анда неместәр әҙәк батырыраҡ булһа, беҙҙе тапап китәйек. Беҙҙе 7 мәртәбә 17 самолет килеп, беҙ ҡаҙанды, ҡайырыңгына ҡысый, менә төшөрә башланылар. Шарт ташыт. Ерҙә ятаң, лады беҙ ҡаҙып өлгөргәнбеҙ. Ерҙә ятаң, ерҙе ҡосаҡтап, шунда инде, ҡайһы берҙә бит ҡайынды килеп ҡосаҡтай, шулай итеп ҡосаҡта ятаң. Танкыға ҡылыс белән кеше бармай. Ана шул танкын өҫтөнә ырғырға кәрәк, хеметini туҡтаңла ҡар. Ат битәпет, ул шәберәк бара, һин ишетмә, ышҡылдан итә. Бараң да һин атын өҫтөнән ырғыйһың танкыға. Ырғыла. Йөҙҙә 12-нсе атлылар дивизияһы Курск өлкәһендәге, Сталинград эргәһендәге һуғыштарда Чернигов ҡалаһын, Украина, Белоруссия ҡалаларын һәм ауылдарын, Польша ерҙәрен дошмандан азат итеүҙә ҡатнаша.
һәм Берлин, Бранденбург ҡалаларына барып итә. Ғайфулла Латай Ғабитов та еңеүҙе Бранденбург ҡалаһында ҡаршы ала. Ҡурған өлкәһенең Әлмән районы төрки донъяһына билдәле шәхестәр биргән ер. Уларҙың береһе Манатау ауылынан Шәриф Манатов, икенсеһе Тәңреғол ауылынан Ғәлимйән Таған. Икеһе лә Башҡортостан мөхтәриәте өсөн көрәшкән шәхес. Безнең хәбәрселәребеҙгә Әлмән ауылында Ғәлимйән Тағандың вариҫы, Бөйөк Ватан һуғышы ветераны Тимерғәле Тағанов менән осрашырға насип булды. Риүәйәттәр буйынса Тағановтарҙың бабаһы Тағанды бала сағында 3 яҡ Тағанда табып алған өсөн Таған тип исем ҡушалар. Тағандың 2 улы, Сәфи улы һәм Ғирфан тыуа. Бөйөк Ватан һуғышы ветераны Тимерғәле Тағанов уның Ғирфан улынан киткән нәҫел. От Гирфана пошли мой дед Шариф, так потом Гатаулла был, Негамадьян. От Шарифа мой отец Ахмед, от Ахмета я пошел. У Гирфана от Балдыз первая жена, видимо, умерла, от Балдыз пошли. Галимьян вот пошел. В годы гражданской войны ушел с белыми. Жена Магмура была расстреляна в 1938 году. Ну, за то, что Таган бежал за границу. Тағандың икенсе улынан таралған бауында башҡорт халҡының арҙаҡлы улы Ғәлимйән Таған тыуған. Ул күренекле шәхес, башҡорт ғәскәренең 3-нче полк командиры. Әхмәтзәки Вәлидиҙең башҡорт мөхтәриәтен төҙөүҙәге иң яҡын фекерҙәшенә әүерелә. Әммә 1919 йылдың февралендә башҡорт ғәскәрҙәре советтар яғына сыҡҡас, Ғәлимйән Таған үҙенең полк яугирҙары менән Аҡ гвардия, Колчак ғәскәренә ҡушыла. Аҡ ғәскәр менән сигенеп, Манчжурия аша Японияға эмиграцияға китә. Даже в истории партии было. Заки Валидов хотел основать самостоятельную Башкирскую республику. Ну, Ғәлимйән Таган был его соратником. Вместе они хотели создать такую республику. Ну, конечно, не получилось ничего, и они ушли за границу. Япониянан Венгрияға китергә тура килә Ғәлимйән Тағанға. Венгрияла агротехник университет тамамлай. Әммә һөнәре буйынса түгел, Венгрияның милли этнографик музейында эшләй. Сит илдә баш көлле төрки халыҡтарының мәдәниәтен өйрәнергә тотона. Күп мәҡәләләр яҙа. Очень горжусь своим родственником. Как этнографом, был очень грамотный человек, писал книги. Он даже один раз из Венгрии, из Будапешта, написал письмо моему отцу. И вот он расспрашивал про жизнь башкиров. Эти письма, они были там, в Карпушике, у отца. Не сохранилось ничего. Тимерғәле ағайҙың ата-әсәһен 1930 йылда кулак мөһөрө һуғып Свердловск өлкәһенең Карпуших ауылына һөргөнгә ебәргәндәр. Ул 7 йыл үҙе һуғышта була. Я был тяжело ранен. Сквозное пулевое ранение правой голени касательно с кости. Но меня направили в эко-госпиталь в городе Мичуринске Тамбовской области. А в моей роте меня посчитали погибшим и прислали на похоронку. Ғәлимйән Тағандың фамилияһын бөгөн Әлмәндә йәшәгән һуғыш ветераны Тимерғәле Тағанов һәм уның улдары йөрөтә. Үлемде еңгәне фронтовик дип әйтергә була уның тураһында. Рухи мәҙәниәттең нигеҙендә тыуған тел ята.
Сит ердә яшәп тә телде белү һәм хаклау мөмкинлеген Свердловск өлкәһендә яшәүсе кан кардәшләребез мисалында дәлилләргә мөмкин. Киләһе язмабыз Екатеринбург калаһындагы телдәр үҙәге эшмәкәрлегенә арнала. Екатеринбург калаһының мәгърифәтселек ислам үҙәгендә ғәрәп, инглиз, төрек, татар, дин нигеҙҙәре дәресләре менән бер рәттән 1 йылға яҡын башҡорт теле уҡытыла. Дәрестәрҙе ғаиләһе менән был ҡалаға йәшәргә күсеп килгән Ләйсән Ғилман ҡыҙы Нуғманова алып бара. Төркөмдә башҡорт телен төрлө кимәлдә белгән уҡыусылар шөғөлләнеүгә ҡарамаҫтан, дәрестәр фәһемле, ҡыҙыҡлы үтә. Тирмә тора көмөш кеүек йылға янында, хуш етле сәскәләр үҫә тирә-янында, көтөү йөрөй, ә мин үҙем ятам тирмәндә. Туғандарым, яҡындарым минең янымда. Шул саҡ тирмә ишеген асырға ҡуштым. Төн буйы тунманым моңон һәм дуғас ҡуштым. Бында төрлө халык. Бында күпселек әлбиттә студенттар, урындағы студенттар, бында урындағы башҡорттар, татардар да бар, урыҫтар да бар, урыҫ ете килгән. Шунан Силәбе өлкәһенән күптәр йөрөй. Силәбе өлкәһендә халыҡ ауылда Ҡоношаҡ, Арғаяҡ райондары түгел, Снежинск ҡалала йәшәп үҫкән башҡорттар. Снежинск ҡалаһында үҫкән, Силәбе ҡалаһында үҫкәндәр, улар теләктәре бар, бында ваҡыттары булғанда килеп уҡыйҙар. Дәрестәр аҙнаһына бер тапҡыр шәмбе көндә уҙғарыла. Башҡорт телен өйрәнергә теләүселәр һаны аҙна һайын артып тора. Дәрес һайын кемдер яңы хәреф өйрәнһә, икенселәр шиғыр уҡый, иркен аралаша ла башлаған. Күп телдәр белеү зиһенде аң даирәһен аралашыу мөмкинселектәрен үҫтергәнен улар яҡшы аңлай. Дәрестәрдә тик телде генә өйрәнеп бармайбыҙ, хәрефтәрҙе генә өйрәнеп ҡалмайбыҙ. Беҙ шиғыр уҡыйбыҙ, шиғырҙарҙы ятлайбыҙ. Шиғырҙарҙы уҡығанда уларҙың авторҙары тураһында һөйләйбеҙ. Бөгөн Салат Юлаевтың шиғырын яттан һөйләнеләр, Рәшит Рәми Ғарифтың шиғырын уҡынылар, бөгөн Ғалия уҡыны. Һәр дәрес һайын ниндәйҙер беҙ шағирҙың шиғырҙарын уҡыйбыҙ. Уларҙың шиғырын уҡығас, әлбиттә шул шағир тураһында һөйләйбеҙ. Әҙләп, әҙәбиәткә лә, мәҙәниәткә лә, тел генә түгел, тарихҡа ла күҙ һалабыҙ, ваҡыт бүләбеҙ. Башҡорт телен белергә теләүселәр уҡыу менән генә сикләнеп ҡалмай. Улар ислам үҙәге ойошторған шәмбе өмәләренә йөрөй, башҡорт фестивалдәрендә, башҡорт йәштәренең дискотекаларында, ижади сараларҙа ла ҡатнаша. Тыуған ил һәм тыуған ер. Минең илһамым шишмәһе тыуған илемдә. Минең илһамым шишмәһе һөйгән еремдә. Тыуған илһеҙ, һөйгән ерһеҙ. Телһеҙмен мин битем. Тыуған илем, һөйгән ерем, тикһеҙ бәхетем. Эшләргә лә, йәшәргә лә хаҡым бар минең. Тыуған илем, һөйгән ерем, халҡым бар минең. Сит ҡалала йәшәп тә башҡорт телен һаҡлап ҡалырға була, сөнки кружоктарға йөрөргә була. Һәм беҙҙең группа бар, Свердловск башҡорттары, онда ла күп башҡортса яҙмалар баҫыла һәм шунда уҡып, барыһын да Башҡортостанда нәмә булғанын, былай барыһын да белергә була. Уҡып бөткәс тә үҙемдең эшемдә башҡорт телен мин ҡулланырға уйлайым, сөнки әбейҙәр, бабайҙар килә, ҡайһы берәүҙәр урыс телен бик белмәйҙәр ҙә, алар менән һөйләшергә бик уңайлы. Ике телде лә белеү. Ҡурған өлкәһе Сафакүл районынан килгән Фәрит Шәһиәхмәтов башҡорт телен тәүҙә үҙ аллы өйрәнә инем. Махсус курстар асылғас, ҡыуанып йөрөй башланым ти. Изучаю башкирский язык, так как это мой родной язык, язык моего народа, язык моей нации. Поэтому я люблю и уважаю свой народ. И у меня есть огромное желание выучить свой родной красивый язык. В городе Екатеринбурге однозначно есть перспективы изучения башкирского языка, потому что башкир в Екатеринбурге очень много. Не все, к сожалению, знают этот язык. Желающих очень много. Үҙ халҡы өсөн янып көйөп йәшәгән башҡорттарҙың эшмәкәрлеге һис шикһеҙ ҡыуандыра. Ләйсән Ғилман ҡыҙы хәләл ефете Юлай Нуғманов менән Екатеринбург ҡалаһына күсеп килгәс, башҡорт телендә тапшырыуҙар ойошторған булған. Шул бер йыл эшләгән ваҡытта беҙ бында бәйләнештәр булдырҙык, ижади бәйләнештәр, фильмдар төшөрҙөк. Ҡайтып киткәс, беҙгә саҡыра башланылар. Саҡырғас, беҙ ҡыуанышып риза булдык. Был яҡҡа килдек. Үҙебеҙҙең проекттар өсөн түгел. Бер йыл тигәндә беҙ
форсатын табып, бында берәүләр тапшыру эшләре, без мөселман тапшыру. Без ризалаштык. Нугмановтар ислам безнең даира тигән тапшырулар алып бара. Әмма Рәсәй каналларында милли тапшыруларга вакыт бик аз бүленә. Тулыһынса үз көстәре менән башкарган эш бүген тукталып калган. Бер ел тирәһе башкорт тапшыруын сыгардык үзебез. Бында АТН каналында. Әмма әлегә баяга Аксайга уларга ла тыгын була башында Аксайганда акса мәсьәләһе тапшырулар ябылды, уларны ябылгас безнеке ябылды. Нугмановтар гаиләһендә 3 бала үсә. Башкорт рухы, башкорт теле менән улар яхшы таныш. Олы кызлары Розалия бәләкәй сагыннан ук тарихка, мәдәнияткә бәйле академик йырдар башкара. Уның репертуарында Хандугас, Зөлхизә кебек билдәле башкорт йырдары бар. Ул 2012 елда Сибай калаһында узгарылган Ирәндек моңдары 2013 елда Венгриядә үткән йыр бәйгеһендә Туймазыла озын көй конкурсында катнашкан. Шулай ук өлкә, кала кимәлендәге йыр конкурсларынан да калмай ул. Сит өлкәлә яшәүсе якташларыбызның башкорт телен онытмавы, милләт өчен эшләве мактауга лаек. Уларга рухи көс, ярдәмде без, Башкортстан халкы бирергә тиеш. Бердәм булганда гына халкыбызның бүгенгеһе, киләсәге якты буласак. Ак тирмә һәм илкәем. Кыргызстандың Ош калаһында яшәгән милләттәшләребез шулай дип аталган иҗтимагый оешмалар аша бер-бире менән бәйләнеш тота. Әдәби һәм музыкаль кисәләр оештыра, якшәмбе мәктәбендә балаларга әсә телен өйрәтә. Кыргызстан башкортлары Ош калаһында милли мәдәни үҙәк оештырган. Бүген үҙәк әгъзаларының береһе менән танышабыз. Бик үк зур кала булмаһа ла, Ош калаһын Кыргызстандың көньяк баш калаһы дип йөртәләр. Был кала менән Башкортстанды күзгә күренмәгәне туганлык һәм дуслык ептәре бәйләй. Родители попали, их прогнали, так как они оказались кулаками. Отобрали их хорошие дома, и без ничего они бежали из деревень, так как, по рассказам папы, их даже не пускали в клубы смотреть кино. Их били, колотили, но они через окна залезали и смотрели кино. Затем они убежали в Сибирь. Из Сибири в Самаркандский университет, и там они выучились, после чего их направили в Ош. Отец мой был одним из первых директоров педучилища. Дилара ханым Валиеваның картатаһын хәлле булган һәм мәдрәсәлә укыганы өчен авылдан һөргәндәр. Картатаһының тауган авылы Иделбай, Салават районының гына түгел, Башкортостандың данлы авылдарының береһе, Аркавылдан аерылып нигедләнгән. Бөек Ераусы Баяк сәсәндәге тауган авылы Мәхмүд та Аркавыл Монайдан бүленеп сыккан. Сит ердәрдә гомер кисергән Валиевтарның нәселе бәлки уларга тоташырга мөмкин. И он никогда не забывал свою родину Башкирию, всегда плакал, когда слышал башкирскую музыку, всегда ходил на башкирские концерты и сам играл на мандолине, на всех инструментах. В основном башкирскую любимую музыку. Язык он не забыл, и в 97 лет прекрасно говорил, стихи читал мне на башкирском языке. Валиевтар гаиләһе Башкортостан менән бер вакытта ла бәйләнешен өҙмәгән. Дилара ханым үҙе Өфө музыка училищеһында бернисә ел уҡытҡан. С папой всегда купались, рыбачили, восторгались природой родной Башкирии. Очень люблю Башкирию.
хотела бы там жить, но там очень холодно. Исемдәр акланып, язмыш ак кагыздан языла башлаһа ла йөрәктә яра кала. Бөтә ил Рәсәй булып нахакка гаепләнгәндәрнең һаны буенча рәсми статистикала анык мәгълүмат килтерә алмай. Кире кайтарылган мөлкәт түгел, акланган исем кадерле халыкка. Очень много родственников в Башкирии, но ни с кем нет связи. Вот так вот нас разбросала жизнь, ни за что. Дома вернули, дом до сих пор стоит, но там никто не живет. И поэтому мне очень горестно, когда хотели люди жить, у них отобрали этот дом пятистенный, деревня Аркаул. Там. Этот дом был домом культуры, а сейчас он пустует. Һуңгы һулышыма тиклем йөрүдән буйдары күз алдымда торыр. Уның һавының тәме телемдән китмәс ди йөрүдән кызы Дилара Вәлиева. Башкорттар тапшыруының электрон архивын Башкортстан Юлдаш телевидениеһе сайтында карарга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251 73 92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты бар. Уның адресы Башкорттар һызык ТВ. Әлегә тапшыру тамам, киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.